kuah, nda barolanga cuna serango. Tuguna bandanga wana we kamu juga samu hey. Reda mandanga nabi kaya baka dorna kelo kena nombula haleluya turoni tuguna ba buki bana kam juga sama tuguna ba he o baka bina kata nabi ka lelebu ya baka dorna kelo kena nombula na kabini singini kwa ni sandondonu melabeti ni sandondonu me baka rogo tagina dana haleluya na kabini singini kwa praise the Lord haleluya me uli kanga weekend dona tikina mana same tolu sabul kaba haleluya na kabini singini kwa au na baka bina kabe choba ena ngauna kedenga ena tiko nga ena ngusungu na baka moli wa ena marau taki choba na yalongo haleluya ena rongoda koira na malmalumu ka rekikina to mai baka dau taka na yada ichoba haleluya to mai baka dau taka na yada ichoba na kabini signi ko na bi kalelewu mena baka rogo tenga kina na dana oh hallelujah hallelujah blessed be the name Sauto doko vondo tale Look what the Lord has done. Oh, look what the Lord has done. Look what the Lord has done. Hallelujah. He heals my body. He touched my mind. Yes, Lord, He saved me. Oh, just in time. I'm gonna praise His name. Yes, Lord, His name is just the same. Come on and praise Him. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. Can we sing it one more? Look what the Lord. Look what the Lord has done. Hallelujah. Look what the Lord has done. He heals my body. He heals my body. He touched my mind. He saved me. Glory. Just in time. I'm gonna praise His name. His name is just the hallelujah. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. Look what the Lord. Look what the Lord has done. Woo. Look what the Lord has done. He heals my body. He heals my body. He touched my mind. He saved me. Yes, in time. I'm gonna praise His name. Hallelujah. His name is just the same. Oh, come on and praise Him. Yes, Lord. Look what the Lord has done. We're singing again. Look what the Lord. Look what the Lord has done. Yes, Lord. Look what the Lord has done. He heals my body. He touched my glory. He saved me just in time. I'm gonna praise His oh yes, His name is just the same. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. When I went to the enemy's camp, I went to the enemy's camp. Woo! And I took back what He stole from me. Glory! I took back what He stole from me. I took back what He stole from me. When I went to the enemy's camp. Yes, Lord. Took back what He stole. He's under my feet. He's under my feet. He's under my feet. He's under my feet. He's under my Satan, he's under my feet. When I went to the enemy's camp, and I took back what He stole from me. Hallelujah, took back what He stole from me. Yes, Lord, I took back what He stole from me. I went to the enemy's. Yes, Lord, took back what He stole from me. He's under my feet. He's under my feet. He's under my feet. He's under my feet. Satan is under my feet. Sing it one more time. Look what the Lord is. Look what the Lord has done. Woo. Hallelujah. Look what the Lord has done. He heals my body. He
touched my mind. He saved me. Just in time, I'm gonna Praise His glory. His name is just the same. yes, Lord. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. Come on and praise Him. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. Hallelujah. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. Hallelujah. Dina chigo weekend na serongo andalangan chunigwa. Sarayo tayuna. Sabila ka kital chigo ana. Hallelujah. Sandur chigo lele. Hallelujah. Na bukuni dawa. Look what the Lord has done. So weekend na sevire ya kichunga. Hallelujah. Inda bakan din bulan ni kuah. Hallelujah. Nerto tiko. Rto na biyo kanin ko etarai rto na klo. Hallelujah. Tukuni alom bulan na kabini ko na hui no na biyo baka rotaki. Ena kabini singni ko niyo ko se ya baka doka chunga. Ena kabini ko se baka mbula yalo chunga na kabini ko. Sanga baka ndone be sao. Hallelujah. Na no na lolo man be kanda na kabini ko. Look what the Lord has done. Oh, look what the Lord has done. yes, Lord, He heals my body. oh. He saved me just in time. I'm gonna praise His name. Hallelujah, His name is Just the same. come on and praise Him. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. Sing it for the last time. Look what the Lord, look what The Lord has done. glory. Look what The Lord has done. He heals my body. He touched my mind. He saved me just in time. I'm gonna praise yes, His Lord, His name. name is just the same. I'm gonna praise Him. Look what the Lord has Serena Bakamundo. Serena Bakamundo. Serena Bakamundo. Yes, Lord. Ekalo, ekalo.
Sekolo malo. Serena Bakamundo, Serena Bakamundo, Serena Bakamundo, Mata no mubos ni baka binibina ka buwan ako. Ikaraba shindaraba. Oh hallelujah. Dedere. Hallelujah. Menonanganalangin. Hallelujah. Dedere. Menonanganalangin. Dedere. Karabarabo shindariala. Nanalangi sere sere toloko moni de nakalo de karabara boshindaya oh de sengatale ni dua nakalo sengatale ni dua nakalo hallelujah menonangana hallelujah, sere. Dapo tomando boa dedere yo, dedere. Hallelujah, hallelujah. Menona, no munina langi langi oh. Yes Lord, na langi langi. Oh, we bless you, Lord. We bless you, Lord. Lift your praises to the Lord. Lift your praises to the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Lift your praise. Yes, Lord. Says to the Lord. Yes, Lord. Lift your praise. Yes, Lord. Says to the Lord. Hallelujah. Lift him higher in one accord. Woo. Hallelujah, Lord. Lift your praise. Yes, Lord. Says to the Lord. Everybody sing with me. Lift your praises. Lift your praises to the Lord. Oh, Lift your praises to the Lord. Lift him higher in one accord. Lift your praises to the Lord. lift your praises. Lift your praise. Hallelujah. To the Lord. Lift your praises to the Lord. Lift him higher in one accord. Lift your praises to the Lord. Melaveti, oh. Melave, Tinakalo.
Mando tale monilo veti oh. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Nisanona nalangi-langi nakaukawa kenarokomi enayalo ninandua mahota melame Nisanona nalangi-langi nakaukawa kenarokomi enayalo ninandua mahota melame Nisanona nalangi-langi nakaukawa kenarokomi enayalo ninandua mahota melame Sing it again. For He alone is worthy. For He alone is worthy to receive all praise and glory. Yes, Lord. Lift Him higher in one accord. Lift your praises to the Lord. Hallelujah. Kamu teman-teman bos di puno tani. Hallelujah. Mahalangalangi na klongo. Isano do no melangi joko. Ikarabosh darabarabosh dariyalarabosh. Thank you, Jesus. Ikiriyalarabosh darabarabosh. Rendererebosh darabarabosh kariyalarabosh dariyalarabosh. Oh, hallelujah. Ikiriyalarabosh darabarabosh. Yes, Lord. He alone is worthy to worship and adore. Exalt the name of Jesus. He is worthy. Can we sing it, Lord? He alone is worthy. Woo! Hallelujah. To worship and adore. Exalt His name. Exalt the name of Jesus. Hallelujah. He is worthy. Sing it one more time. He
kamuni sangatal nindu kamuni toto batan nakalo haleluya ikaraba shendari alaraba nomuni nalangi nakalo ukiri alaraba shendari oh Lord Daraba koramasiki, lemetendi toramasaka, kuate kelemekiaka, Roman deremesiti, duramakala koramatiata, risti kiriakola, duramata ramasiki, keremeketi, limiata darabasati, kiriako rabakuku. oh hallelujah na wale kuna mni vitale na wale kuna mni nabii yes Lord what's the talent oh hallelujah blessed be the name blessed be your name oh hallelujah yes Lord yes Lord hallelujah au kaya iyo au kaya iyo hallelujah au kaya iyo turanga au kaya iyo turanga hallelujah au kaya iyo I'll say yes Lord I say yes Lord hallelujah I say yes Lord hallelujah I'll say yes Lord I'll say yes Lord I'll say yes yes hallelujah oh hallelujah hallelujah oh hallelujah I'll say yes Lord I'll say yes hallelujah I'll say yes Lord I'll say yes Lord I'll say yes Bando tala au kaya iyo hallelujah au kaya iyo Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kemami bagambauta hindi na chingabi kemami nomni boss. Ele ruas ele tolu relaveta na damni kuni sati ko kina na kabini ko na club. Na wale uturang na bialo to doko ratiko na kabini ko.
Na wale uturangan elo tamu nomni ya wala tigo na kalo. Na wale uturangan elo tamu nomni bi baga buli ti chicken ne mame mbola. Kem sa baga bini bini kata kina turangan elo mo na kabini sing ni kwa. Ni kem mami kadiba na elo mo na kalo. Wagan do tale turangan nomni na me bi baga rotaki. Nomni na maya wala tigo kina elo kem mami. Oh ena kabini sing ni kwa ni sangatal lindo na ka. Kem mami na ngandra boy kem ni ndo ngachowa. Kem mami bi baga rita ni kwa ni kem mami lomani kem ni. Kem mami bi baga rita ni kwa ni kem mami ngandre bi kem ni. Kemami bavari takani ko na kolonio kemni nga sangan do tale kongona kemami bagale suebe kemni na dedere. Oh hallelujah karaboshinda baraboshinda hallelujah ne kabni ko kuni se yechinga na bi bagambulai kuni se yechinga na bi so tawe kenene mami mbula kuni se yechinga na bi sereki turangna ala tambo ni sandon dono meno muni chinga na langi kena bagaroko na wale usara turanga na bi kato doko kemami tangida be kemani ne kena satandolo lo malangi kem sabab ni bina takana kalona no muni serao dambori chigo be kemani na songo ni na kabni singni kuwa kemami sabab ludi kemani chinga turanga na tamu na be kato doko na bagador me bali chinga be kemani na dedere hallelujah na be yalo to doko turanga tigo na kabni singni kuwa na wale no muni na be sotabi chiko turanga be na bagarong chiko my live stream na wale ko no muni satara chiko na maramoya na turanga ya na kabni singni kuwa na muni sabab ambula yalo chiko na klo mena baga roro tenga kina na damni kemna baga suka chinga be kemni na dedere hallelujah sanga talnin do menona na langi oi kemni ndondo nga kemami mau sanga isarna ta ne damni nga chisu kai baga mbola dinan do nga hallelujah ni komandani tambi sombu hallelujah ndana langa talin do na sere we kemni na tignom ni katini namni manrali da kota dak sarmai na kabni singni kwa na mai tauda hallelujah ena kabnis kwa hallelujah dalanga mandana serwa nongu kalo au kurambui kangalo hallelujah hallelujah nongu kalo au kurambui kangalo kota tak sarmai no mukatini no manrali urai daku hallelujah Naveka kevela Bekalo kalo Bekalo kalo Yes Lord Lokuru Ewaru Yo Nahura Ura Konisa Aungai langata tuyo Aungai langata tunamu Kemami matala Yes Lord matala Hallelujah Yes, Lord, Hallelujah. Waron dalang talakini kero. Kira mandana tu tagawata na kavnising ko. Hallelujah. Labeta tagi numu ketini numan rali. Baka binibina katakawana no nabiba kalunga tegina kloki na pula. No nabiba karutaki. Hallelujah. Ni sandon donu me baka dere chunga na dana na kavnising ko. Ni sandon donu me soli chunga wana langi. Sanga talin dona da melabeti o kwendo ndonga. Hallelujah. No nabi maroroi. Oh, anumanu seremane. Na vendelana aungai vera yaki na vendelana.
Yes, Lord, yes, Lord. Kemami matalau na kalo. Aungai langata tuo. Langata tunangu. Oh, matala yo. Todo then sings my soul. Then sings my soul. My Savior God. How great thou art, O Lord. How great thou. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. How great thou. Then sings my soul. Then sings my soul. My Savior God to thee. Hallelujah. How great thou art. How great thou. How great thou art. How great thou art. How great thou art. Hallelujah. Oh, hallelujah. And I get raised the Ruth in Dutch gonna masu hallelujah and I come in sing the boy. Blessed be the name. Blessed be the name. Vavina vina kateki kemuni balatene kemuni na buni ne mami maitiko na lomuni ba kemami vavina vina kateki kemuni balatene kemuni na buni ne mami tiko bina kemami vavina vina kateki kemuni balatene kemuni na buni ne mami mbulu kemami vavina vina kateki kemuni na ne mami kalo. Hallelujah. Bina wale una kalo bina wale una me bambulai. Jesus. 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 Che mami mai dure matamuni. Che mami vina katagara wa vina kataki. E lei laira ka che mami kota mami. E lei laira ka che mami kota mami. E lei una kauni da kava veke mami. Nakake mami raida, nakake mami stengani raida, nakake mami bakla, nakake mami stengani bakla, oni bakadora veke mami, ena no muni kau ole unakro. Ina baklewe na kamina ni sini. Era duri te matamuni na lubemuni. Era kauta mai na non rakani bakapina. Vinavalevu na yaloi vinaka oni salia beira na kamina na valevu yalo tabu nikolo oni savei baka tabu litiko kina nei mami mbula me ke mami ndo kota mai na beka endondonu ngai no muni nikolo vinavalevu no muni saveta retiko ena sango leni lotu ena mata buba leogona kolo vinavalevu na kolona elo tamu ke mami badam boro veke muni nei katini nei manrali na vavina vinaka veke muni mani bakalonga tataka ni bara taka beira ni koni mbula na kalo ni koni ndina na kalo ni senga ni kawale na beka ke mami dosoli veke muni na valevu na kolona elo tamu beira rabakaro rongo tikumai mani na bei baka ungati beira Jesus. Hernando soli ka veke muni
Me bakana no muni bakaro. Me bakana no muni bakaro. Ena kau kau ni ana Jesus. Tamango ke me labeti ke muni. Ke mami rokobi ke muni. Ke mami bakabina bina kataka na lube muni o Jesus. Ke mami bakabina bina kataka na lo muni na alo tamu. Ke mami masu ka bakabina bina kabeke muni. Jesus na nei mami bakabulo dua-dua. Amen. Sangat tur sarts ko weekend na soli, no makatini, no manrali, na surat sarts ko na total talangkasi. Haleluya. May tur ko weekend na morning una na kabanisi. Mene weekend bagi weekend apa kaya tun dua sara. Ya ada bina kaya tale ni turang o chisu ya la goroi. Ya ada nimbula weekend. Amen. Ya ada nagaraba. Ada talang anda baka liuda. Ikimene ni chukura na pali klo. Kinda weekend ya ada bina ni turang o chisu. Ikimene na bulangi tiko ngo brother Sunia. Kinda bagi chukura ya ada bina ni turang o chisu. Abang kinda be Meli, eh? Amen. Hallelujah. Kinda bagi chukuna ada turang o chisu. Wagan be kumani bagan dun dosa. Thank you. A very warm greeting in the name of Jesus. Wagan be kumani na bagarong chukumai na live stream. Lotu bina kongo ni rongo da chukumai ni be tartar chukumai. Ne me masu muni na bakalunga tekitela oni sa kinda bagi marutaki. Ni ada bina ni turang o chisu. Do kinda bagi na chukumai Syria. Amen. Be maru ni kalom na salamuri kumani. Baki na biki mani chunga Amerika ngo ena kabini singa ninda kabini singa tambongo ni kinda baki chunga nada bina ni turango chisu biki mani na tiku mai New Zealand Australia amen ni sa maru tekitel chunga na lutongo ni mi masu mena bakalunga tiki mani turango mai biti amen ni bakalunga tekitela vikanga me kadibaki nonda baki songo lin lotu dono nonda bibu saki baki songo lotu ni oti na lotu songo lin lotu ni oti na lotu. Amen. Praise the Lord. Bitanga na kami na parang tekin weekenda. Mathamingo na ula ko sumuchuki ni Rao umibaleta na tabo ni na launching ni Songsong Leo Tumaira LA na City Reach Inglewood. Kaya nalay tabo officially may tabo ni kachin kabitu ni singa na singa tamo maingo na tiwikina lagi na bida talaga na langsung na loto ya thakangayke. Amen. Ni kuning ngalu aloto ya dhaka ngaike nangarabi kalo ya dhaka ngaike e chiku seranga batagi kemri na kalo na loto na madha maingo e senga ninda ulas teki kanda ni lago mai na ale na namaki e na ready chiku na loto ya brother Simi amen hallelujah ni lago mai e na buku ni loto ya nanda Sunday school telanga sa teki buchi ko baka tolo si teki buchi baka tolo teki buchi ana kena ngauna bima mani rua sa teki buchi kina sa wuchi ko telanga ana kena ngauna nga amen kwaya nda sa on time chukina na bika todo kanda bagadora amen and on the luto na domingo ngumasu mena bakalunga tikanda kina na turanga na group talanga kwala ko chumai biti sarto na tando chukumai ele ne kachini ka ono ni singa arto buka mai ne kachini ka ono arto ya mai ne kachini ka ono kemani kala chuka sisan hallelujah amen hallelujah to buka mai ne kachini ka ono arto ya mai ne kachini ka ono lotu ertu ni tukina to na madha ndo chuku mai ra o cha madha ni tarabar to na lau mai ke mai da chuku na lotu ni bi lotu ni bi bakambulum taki ena madha ko tarabar na baru buka baru ai singatambu madha ko tarabar to na lau da ke Sacramento tal peni to le da lotu kina o cha na madha tarabar to na mai lau ke na baka dori chuki kendo na concert senda na banquet na boli taki chuku na kena tikite $5 muni na buli tegi seranga o kamuni sar chungango. Praise the Lord. And wasi rua chuku na labo na raukina na sasangango. Wangole chuku na misi nimbua. Kabaka kina ertu na potai tele chunga kina na group ertu lago chuku mai. O chana kena singa tambu. And then taladir tu ikena lutu dhokobata ertu na siru chuku mai. Na kanda mai New Horizon and then mai lutu kina eke. Ya na itubu sa tiku ni masula mai na lotu ni tubu tongo mena bakalunga taka bikenda na turanga na madha sa tungo na madha binaka na bulongo endo na bulo binaka bikenda ya ni kina bulo September ni na baga dor chunga na Fiji Day mai kya kana Singapore roi taka sarike na banquet concert
Arto na ba ite bichukina na group ngo. Bagi na bertu terang na group terang ngo. Hallelujah, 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 hallelujah. Mertu bara utal chunga. Meke telangai na binaka telang ki ambleter na somiti kita maike dim setengah bulan dolan. Dua anak katu menandol ko ngaya. Ko ato ngo so ngoto. Seu kau kurumai kau kurunga maike. Kaku ni kau kurumai kia o chunga samai tu ser tuilom, Amen, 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 amen. Iba kaya amen manda kia? Hallelujah, hallelujah. Amen. Ana kaya kali bagi weekenda. Amen. Nung mas mena te kenda na turang. Enda na bagarau makatambor chukun dane soli brother Smelly. Praise the Lord. Nung oli chukumai na tumbo. Kaya mena lang chukun weekenda done italisere. Maberto na praise and worship na kami ni singdindai. Meron chukun ni daramo na nando to special lamba na kami ni kuwa. Kami na bagarau chukumai. Erto rere binaka telanga erto rere binaka na sini kau telanga rere binaka na tutu ni teba linggo rere binaka maka binaka chukina na sama ka chukina pa nilotu taka tiko hel rere binaka sa weekenda na binaka kina totoka niklo. Binaka enda mai ndonu makangol lo mani bani lutungo ni tiku na kalau mai lo malangi tiku telanga batang kenda na kalau batang ngoi buru-burungo daba ko binaka ni hatu tiku na nona tuba na songo le notu ko makene berto na bero na matu bale nang gyo lebu ena kabini singdindai samai bagaro bakatambori na soli binaka ngo kwa yanda tu okoe rongo tale tunga. Amen. Ana uli kanga ndo ngana tikina me nonda bata ena bukuni bakatambori ni soli ngo
ki wa na kalo. Na wili ka weekend na luka na kena wa se rua. Ane tiki na rua sanga wulu ka ndua, kena rua sanga wulu ka rua. Membalata na turango chisu. Ni ala iba ka thambori talanga o chisu. Mai virau na nonrai tumbu-tumbu. Vera yango. Na wal ni soro mai Jerusalemi. Ni sa oti na mbongi walu. Mengai dilibi kina nangone. Sa baka tokana adana ko chisu. Me baka baka tokana inglosi ni sembera ni kuni taki. Ini oti na bei singa ni baka sabsaba taki tinana. Me baka na ibuna we Mosese. Erau sa kauti koya ki Jerusalemi. Me baka thambora kina turanga. Amen, Hallelujah. Ona wili ka weekend na kena me baka peretania. Meroni matata chunga weekenda. Let me read to you a English version. Ona binakata muna bakambimbitanga na karo bagadora na turanga na itumbu ni turango chisu. 8 days later, when the baby was circumcised, he was named Jesus, the name given him by the angel even before he was conceived. Then it was time for their purification offering, as required by the law of Moses after the birth of a child. So his parents took him to Jerusalem to present him to the Lord. Nikuwa na katalangango na baro bagadora na kabini singin indai. Ena nonrao loma soli na bewatini me bakana nonrao loma soli talangana tumbu ni turango chisu rau kauta karaulai solia ki wa nakalo. Nikuwa sana mai soli na soli ngo ki wa nakalo. Amen. Sana soli wa nakalo ni rongo bina kasar chukumai. Sana taura nakalo na soli ngo ni sa soli wa. Otia sana ngai soli listale nakalo bero na biwati. Soli listale bero nakalo sa soli bekanda ne songo lotu. Sana nonro itabe orau bero ngai susunga dhake na soli ngo ena wana kalo. Ena ibaka buli ba kalo, ena wosteni kalo, ena mbula ba kalo. Rona raida we kem rauna tumbu, raida we kenda na songo lotu. Ina tumbu daga mau kaya, ena senga ni na lago tani maikina. Remember lebida na transaction na yaba richu kende ndain. One is they are presenting the child to God. God will receive that. And after that, when I give back the baby, the child, amen. It's a big responsibility. Amen. But it is a responsibility that the Lord requires of them and of us today. Amen. Another name, Onelongo, Johanna, Talia, Beba Kurumbuitaki, Giolevo. Amen. That's awesome name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Heaven go and the Beba Kurumbuitaki Chungana Kalu. Hallelujah. Buana. Solingon in a tumbu dagamai. Hallelujah. And a kilauka and a kalo. And a Rangarabana non tumbu. And a kilauka and a kalo. Hallelujah. And Bulatiko and they die. Ausanabaro Badambora. Amen. Okrame dana dondolinga mai nda Badambora na solongo. Na solongo sa soli buana klo. Kamuni choba sa Tamboria ni kibe kamuni. Na solongo. Johanna, Talia, Beba Kurumbuitaki, Giolevu. Kau sabaka Tambori kwa kibe kamuni choba. Ada ni kalona tamana. Kena lubena. Kena yalo tambo. Kema mi baka binibina kana kalona buni solongo. Na nambula. Kamuni kuni sulia nambula. Kuni baka buna nambula. Ni sulia maiki na matabu bale bina kongo. Sa marau taki na kalona. Soli bina kongo. Kema mi baka mbauta na kalona. Soli bina kita nga yala kumai bika. Sabo sabaka kalona takira na solongo. Ade koto buana kalona. Nda umbasi ka buana. Beba Kurumbuitaki. Nili ngamuni. Nagazagamana nili ngamuni.
na bakan dina tako kwa na singa tau doko ni nona bula be maro roi ni kalau hallelujah kamni na kalau na bai ni balu kau kawa kamni na ndon robi na kana ngauni ni lenga kana bele daki kamni na kalau ndo be maro roi na kalau kamni na kalau ni same Dios singa bulu kan dua ni na bakan demen bakan da bakan dina taka buana soli ngo kana matabu balengo that he who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. We will say of the Lord, He's our refuge, our fortress, our God in whom we trust. O kemuni na isa sambai pe Johanna. Kemuni ko ni liu tegi koya. Kemuni na kalau na alta ko ni na baktakale kemuni wan den dai. Idurumi koya ba kau den dai. Me sina ya na alta mo. Me buambale na alta mo. Trana mate ne alona den dai. Au sabu na utani na kalau na mate. Dewa kedenga. Kani bi wale ngai kedenga. Kani kai bi kamandua tegi kedenga. Kau ne ada muni chisu. Au sabu kami ni na takana na bulan. Ni selebe rauna tumbu na nomoni bosa. Mena tumberi kina mena susungi kina ko. Au sabu takana ndani turango chisu wanda indai. Ele lomoni chobane ko. Mena na bulan kina ko kaya. Au sabu kami ni na kami kemani. Au sabu bosa kalau ngai tegi kwa. Vei kemani indai. Masuk ke kami ni na kati wana. Kami ni na chisu. Na iba ko bulan kina. Amen. She's blessed. She's blessed. She's blessed. Amen. Mula mina ko kaya. Sana mandangani tangi. That's amazing. That itself is amazing. God is amazing. Hallelujah. He's an amazing God. Miracle working God. Amen. Amen. Bekem ni ba ro chukumai lotu bina kangon sa ba ka mangone oti. Halo sa soli bona kalau ka sa soli listal mai. Halo me mai susungi na ngone kana be bakal ko ta chiku matu vale. Aba kena ne songo le lotu ka kena pura endai. And then rongo sarana noto serena. Praise and worship in the cabin kuwa. Sarengo sabang ole chiku bekem ni na ba ro mai bekem don chiku mai Syria. This special number is dedicated to all our listeners that are connected to us through this live stream church service today. And it is our prayer today that God will bless you through the songs of this, the words of this song. And you will be blessed by the anointing that will rest upon the singers today as they sing this song to the Lord. Amen. Sai
Marau takatou doka na serea, no tala mandana ba sau buana turanga. Alu ember chungan daro. Glory, Tuga wata mandanga kiwa na kabini kua. Amen. Lang mandanga ndo tala na sere. Tala chungan londo buana klo. Ana bebe te matanda. Amen. Jisu monita raya turana ya longu e karamada vossa moni vo samai turanga meu muria no mulewa oh no muni
God is good. God is good. He deserves our praises. He deserves our giving thanks to Him. Let's do it right now. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Let's give Him praise. Let's give Him praise. Let's give Him worship. Hallelujah. Let's give Him our love. Let's give Him our commitment. Hallelujah. Amen. Father, we are so thankful to you today for your awesome presence that is in the house today. Thank you for our listeners that are with us today. Hallelujah, with the live stream for this church, Father. We pray for them, oh God, as they go through next week, Father, that they will be, hallelujah, be blessed, be touched, oh God, that you will guide them, that you will provide for them, hallelujah, in a mighty, miraculous way, oh God. You are the supernatural God, hallelujah, Yahweh. Hallelujah, thank you for the preaching of your word today. We commit our lives to you, Father. We pray for the move of the Holy Spirit, the leading of the Holy Spirit. The Spirit will give life today as we hear your word today. Use me as I share and preach your word today. I'm asking for a special anointing and favor, oh God. I declare right now that out of my belly shall flow rivers of living water, rivers of preaching, rivers of ministry, rivers of healing, rivers of deliverance, oh God, rivers of transformation, rivers of faith and prophetic that will flow today. People will be blessed. People will be overwhelmed with your supernatural favor. Holy Spirit, hallelujah. Thank you for your presence today, oh God. We will give you all the praises and the honor. To be yours and to be yours, Lord. Amen. Praise the Lord. Weekend na share it, weekend na bingarabi, weekend na bikato doko. Dala sa mando ng lesoni. Dala lesoni man efeson que no waseba, tigin endo que tigin ono. Mava sa oche anda baga leson telanga na efeso. So we come ni sare isang ngule dab sar baga tol. Mukha ba talbi kan endo na kaya, maybe I have forgotten that. Mendana lolo tal na mother mengo. Binabali na lolo na mother sa oti. Sabaw binatagtel na lolo na mother mengo. Te win sing moneti, ano break na tolu. Praise the Lord, Masula chukmay na biba mula mula taki, masula chukmay tuba ni lutu may raki na lutu ikya na biba lutu taki na biba mula mula taki, and a bagay authority, amen. And mother mengo, amen. Kinda ba kisona kanda na lago mengo. Hallelujah, amen. I'm not too sure because I cannot see far anyway, but we welcome them into the house of the Lord. Amen. Efesona kena waseba. Na bosa ni klo, ni rongo mina ubinasarango. I want to say some stuff with you people before I preach. Na bosa ni klo e saruimbimbi.
It is important. Na alo tambu ni kalou, e vagabuna o koia na vosa ni kalou. O koia e nanda ureida mai na vosa ni kalou. But te koia e vagabuna ngā mai. The Holy Spirit will watch over His word. So when I preach today, He will watch over His word. O koia e vagabuna. O raura na daga bata. Ina lako e na vosa ni kalou, taura mina na vosa ni kalou. Kai krena me buka ni alo tamu me bukai ko na vosa ni kalou. Mo understand taka me bararama tagi ukina, marado bula kina kapang bauta, and basika kina na daga mana. Miracles will happen when you believe the word. So you ought to have your Bible first. Okay, reda manda non delle sori, Efesone che non va se va, ma ne tikine ndua che ne tikine ono. Ngona tikina kile lebo wiki muni, weekenda. Okay, usana wili kana kena baka viti, and possibly I will read an English translation. O koia ngo, kau masuti ke mundau kina, o iau sa vesu tu na buku ni turanga. Mundo ia tiu nei balabala sa kili ke nei tutu ndou sa kadibi kina. Mundo ia lo malumu sara, ka ia lo malua. Mundo bosota baka dende, ka bibu soti baka ke mundo ena loloma. Mundo ngumundu sara, mundo marroya. Loma bata, ia lo tambu ni ndou sa baudi bata, and the bibu na kati. Okay, sanda na dhabanga ikia. Ea mea dhamana tikine tolu, I was going to be given initially to verse 6, but let's stop there. Let's stop our reading there. And binaka mona wilika na kena bakandeo tala baka pertania. Therefore, and ke banga tiki na boso ngona therefore. Therefore I. Therefore is semata, it's a conjunction word. Semata mo kwa ya kasa za buti oti. Kena kaya bora za buta ingo. Era no numa ora re don't be careful about tamu. Semata mo kwa na kaya tito do ko chapter 1, chapter 2, chapter 3, sa chapter 4 mo. Amen. Semata to do ko ba sa za buta meka. Era kaya o era don't be careful about tamu sara ko mandata ka. Kesana na me waselu kana me bolongo. Zabuto chikuma kwa mena wasendu wasendu. Therefore, akaya to kind of doctrine. Doctrine. Nego kubuli. Wasema salao kina na ethics na kama na nakala. Nego pala ni bula na kama na nakala. Wasema ta chumeke. Therefore, sambito to do mai. Akaya ba de nikana. Nam saba kubula, ndo saba shot. Rada ni uta. Bo. Dona wasema sa doraba kwa. Okay, therefore, I, a prisoner for serving the Lord, beg you to lead a life worthy of your calling. Amen. For you have been called by God. The living translation. But they were going to take Nikalo will be Kadibi. Kemuni na Kalo. Semani Tamata. Semani Nangani Rotu. And it's good to belong to a church. But the calling is from God. Oyuko baka iyo bana Kalo. Semani baka iyo bana Tamata. Amen? Okay. For you have been called by God. Always be humble and gentle. Be patient with each other. Making allowance for each other's fault because of your love. Make every effort to keep yourselves united in the Spirit, binding yourself together with peace. Amen. Wili rawana non da lesoni. Da krana bi bakalunga tag. Nanong introduction of South Africa chin wikimni. Fa introduction na ni go mai tawase kina nei bolongo. Go sa na lotu ba Kristo na lotu e bari balabala e bari to. Lotu bari balabala e lotu bari tobo. Amen. Kamai tawasike kamanda samai tubano Paula e vida nei balabala ni bula
Kata dono me basi ka songo le lotu mai so. Asa dono me basi ka songo le lotu mo. Be ke brinda ba ro chuma le lotu tu ben dono le lotu to ba le lotu. Satu dono me sam basi ka na no ni tomo. Le pala pala pa. Dusia chumo paula. Ko ba bota ni with ni pala pala bimbi. Ya. Ko bina ka te kina me. Non de ulutanga. Praise the Lord. Non de ronga punau ene kabini singini dai. Nambula kapanga takela ikina na itutu ni mbula. Mobarua tatale bikanda. Na ibala ni mbula. Kapanga takela ikina na itutu ni nonda mbula. Mataini baka sama. This is our first thought. First point. Na itutu vou ni mbula. Ukabe kemuni. Na itutu vou ni nomu ni mbula. Tikina indua ni nonda le soni. Sare da usini unre chukumi boka Italia na bakasa maya. First one tiku kina na bakasa mongo. O kwengo kausa baka masuti kemunda ukina. Ko yau sa vesu tu e na vugo ni turanga mondo yeti ko na balabala sa kilikili ke na tutu ndo sa kadibi ke na tutu ora ni kai ke na tutu vou do sa laveti kina sen do sa kadibi kina na tutu vou ni no mumbula ke na bosa baka pertania ba tungo therefore a prisoner for the Lord urge you to walk in a manner worthy of the calling in which you have been called. Worthy of the calling to which you have been called. The calling. Amen. Ay tutu ni boni bulongo. Matai ebe kadi nga kina nakalo. Au sadabuto ti weekenda, au binagata moni kila, erto kila ma yefso, erto bandira dira tama be yefso, bandita ka beira. Hallelujah. Paula la apostolo ma yefso. Okay, eu sa leonica. Eu sa vaba. Kato voko ya ngai murito voko. Hallelujah. Bimbinga ni kadibi kembu ni nakalo. Amen. Bokabi kembu ni sini bagala kana no ni maingaraba nakalo. It is not by accident that you are serving God now. Amen. Praise the Lord. Oiko awaga iyo kina no be kadibi nakalo. Ono ngai kurumbu kina. Don't be surprised. You said yes to the call of God. Some point in time you heard the call and you said yes to the call. Amen. Hallelujah. We ko soleno no mbula. Ni ko rangoda endo na ibunau. Na ibunau ngaya. Amen. Ni sabaya na no murongoda na ibosiko. Ni sabaya na no musakile lomu mai. Praise the Lord. Baka iyo kinakadi. Wana kadi dedere dua. Amen. No no be kadi na kalombula. O kwa kambuli iko kwa kambuli yau. Kwa mbuli na kangima tau doganga. Erndo kama ina tambara. Amen. Kwa veka divingo ni rongo da binasara kwa telanga ena turanga ni lawate ki kenda ena singa mai mo. The God who calls is the God who will also judge. Hakina bikenda ndau bunau mo da buto bikenda halwe ka ndau bunau tinga tolu dorongo da na tiri ni ka kedanga ongo mo rere baga na klo kamuria na nona ibunau
ni sai koe ngō nei tabi tau dhonga ni tamata. Tiki nei tira ka maha. Nina lewana daga ke the ngana kalau. Namosa, nina lewana daga ke the God will judge all our works. The one who calls is the one who also judges. Amen. Viau, o muka kuningele wara sa tu sindi biloi. Amen. Praise the Lord. Ena lewana daga kedenga. Hallelujah. Tumongo kina kabuni kedenga. Kabe kedene volta mo nothing is hidden from God. Everything is uncovered. Uncovered and laid bare before the one who will give an account for. It's important to God. If it's important to God, it should be important to you. Watch what you do. Hear the call. Amen. And say yes to the call. Amen. E kadi mi kona kalau mai na mutu kina rara mai ando na kadi. Mai na mate kina mbula. Hallelujah. Nei nakini nana be kadi mi na kalau kina na mbula. Moyava mo tamata vagambulai Sara na elomu. That's the purpose of his call. To be a child of God. To be a saint. To be a born-again person. To have a relationship with God through Jesus Christ, your Lord and your Savior. That's the purpose of his call. Amen. Amen. So the sinners were called into salvation. Na tamata I bola da e kedibi tau doko. Kana inaki ni kalo. Sanganin dua ngwila dabi. Sanganin dua mbiu wale tu. Amen. Hallelujah. Mo yavo sara wiko mo lube ni kalo. Osana lande besar na kene karuni bakasama. Ya osaturro na bikadi ni kalo tutu mo le tutu ni sasu mo. Dole tutu chukuma na efeson kena wase ruole tikine on mo da muto ndike and on a position dole tutu Ephesians 2:6 really get to my New Living Translation for he meaning God the Father raised us from the dead along with Christ and seated us with him in heavenly realms because we are united with Christ. And Osaka Uchimikenda from chapter 1 to chapter 3, it talks about doctrine. Kamona doctrine in the Father, in the Son. God the Father raised us together with Jesus from the dead. We have been raised from the dead.
Amen. When I do that position, a child of God, with Christ, in love about that, balance thing about that, but kena baba. Kaya kira ko sa labas ng bimbi ko Paula. Muna wili ka ni Bekanda. Ena tikina indua. So I, the prisoner for the Lord, appeal to you, live a life worthy of a calling. Live a life worthy. Kami kemuni sa tamata lumuti. Au sarri kami kemuni tamata. Wasina iti ana halo tamu. Au kami kemuni ni bos tanga bos ni bemu notane. Au kami kemuni sa pala ni kau. Amen. Kemuni fayu tanga mai kau. All those positions, all those titles. Amen. This life worthy of that. Amen. Sota ni utara chuka ni sona bunua. Aonda ureda tunga. Okay, na keroni baka sama. Au baka madal tra chuka musema tani. Na bala e salabata niko sa lube niklo. O sa kota mani tutu ni mula niko sa lube niklo. Ya wada wuta dal chunga ba kana ni sa baka tikori baka turi baka tikori baka Kristo and we are son of Malang. 2 and 3 they tell us about how we should live. Amen? To verse 2 and 3. Can you tell live a worthy life worth, yeah? Hallelujah. Praise the Lord. Matay ni balabala ni bula na humility.
humility. Satu ngor na humility? I believe so. Okay, muna debut teman-teman gue, kone bala-bala ni kamu. Kapakaru bibul kachinga kan do beru ngona humbles do mai bulbi yaw ni sa ya lo malu ka ya lo malu malu do no kuneki no lo vemu ya lo mundo kasi ni bulbi ya do do na tura mo tisi ni wona mai bulbi wa haleluya kwenda kwenda na kwenda kula kwenda kwenda no mundo kwenda kwenda no ya lo kwenda si ya to bito kwenda understand it amen kwenda resultado Amen. Praise the Lord. Okay, I better rush.
Okay, matay ni ka na humble, eh? Na kani bale dor kani bale ko a condition of lowliness. Nanamu kauti ko soku. Yo mula ena bula ni kro kila iko. Odo buka ni kibuli sora kami balik kibuli. Balik kami. Eko na kambuli na. Eko tomata muli. Odere muli na kro. Ena mata ni kro. Yongo, sabe la que no va a estar aquí. Esa tan la calor, le vive Humbleness or humility is considered a proper attitude of human beings toward their creator. That's why it is stated first. Amen. Humility is grateful and spontaneous awareness that life is a gift. Nambula ka solinga. Amen. And it is manifested as an ungrudging and hypocritical acknowledgement of absolute dependence upon God. But tamata humbleness. It describes humble describes the attitude of the person who recognizes that all are of equal value. Amen. In God's sight. Tamata humble read the kwan you can da. Tutu pata kina. Ena matriko. Nguli ko ntabe kena Filipai na kena maseru tikine tulu, eh? Me kakuri da kan dona kana beileti. Sana be ndo kai wala nga. Mundo yalo malo. Kandu ibaka sabe ni sa wusibi da ke wa ko koya kandu. When you live in a society, when you live in a church, the attitude of humility will not have.
wakalo. Okay. Gone bala bala mulu sa butu butu kena nani bala bala ki musa bato. God will lift the humble. Sarida. Sinira no mai fikta tu no muha. You cannot fake God. Come on, no fake sana. Huh? Itu dah nak ada orang crocodile. Kalau orang nak orang tak itu orang crocodile. Amen. The crow and the will always live. Bukan itu limo. The semua yang itu loh kerana we all stay humble. The crow lebih tinggi. The semua kita yang lebih sisi yang dalam mereka. Amen. Apa yang kita berikan. Amen. Masa we kalau tu apa? Kalau mereka kalau God will always live the humble. Hallelujah. God will always exalt the humble. When we are exalted, we will stay humble. Our attitude does not change. Our attitude does not wane. Hallelujah. We will stay humble. Bukan kami we don't tomate ni mo tambo eh. Patakila ni malatna. Humility. No chori no doni di patista. John the Baptist. The Baptist tu sa sala le chori. Kale mo tambo me malat chori. Sele ni doni tomata e sun ba ne lewa e wo simi la le chori. No person born out of a woman is greater than John. The reason I believe because John is a humble person. Hapa me malat na tulama. Unilevu, that you will increase, that I may decrease. I don't know about the Tusa. God will increase. Hallelujah. Let me help you. Nangauni ni no masu. Me rongoda mai be yiko na kro. Brigo na kambu. Let me share with you what Abraham said. Let me look at it. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nakaya kaya parama. Enangona sa. Okay, I might not have it with me, but let's share with you what Abraham said. Nangona sa raw lay bibo sa tukir sa baro. Bakon sa iso to make komaro pa sa baro. Bakon tukar sulufure. Sa lay intersitu Abraham. Sa lay tulo ba kemo ni nakalo. Rew. So happy.
matri klo e sing ni bina katikin na bulan dog daka kabe keda na chemesa God will lift the humble kabe keda na Samuel and dua robitu the Lord makes some poor and others rich he brings some down and he lifts others up we don't know what to go we na humble how does so how does that show we go in this activity Praise the Lord. I can look at what for those he called, for those he exalt himself. For those who exalt themselves will be humble, and those who humble themselves will be exalted. Humble yourself before the Lord, and he will lift you up in honor. Genesis 18:27. Amen. Then Abraham spoke again. Since I have begun, let me speak further to my Lord, even though I am not but dust and ashes. Hallelujah. Let me talk to my Lord. Amen. If you come with that attitude in prayer, God will always listen to you. God will always always lift yourself when you stay humble all the time. Amen. Praise the Lord. Be gentle. Be gentle. Be gentle, eh? Be completely humble and gentle. Okay, na bosan ko na gentle, robo sabi ko kanina abot kina humble. Orong robo sa. Singapore gentle. Huh? Usaka bikimuni sabikimuni. Angkone ni masa satu orang mana nama ibu kamu kamu kamu. Itu lewat semua. Saya dia nak ngomong sama sabu. Kamu ngomong apa sih kok? Be gentle. Be gentle in how you treat your leaders. Leaders, be gentle in how you treat
have to travel fast. I've been told, preach fast. So it is power under control, eh? Kaya katulong ni bala-balimbula, patient. Patient. Be completely humble and gentle. Be patient. Be patient, eh? To be coming in a patient is okay, patience is the quality of forbearance and tolerance. It is regularly listed as one of the prime Christian virtues. And don't bala nimbula, and don't know the bala kina na tamata lotu. Don't can ever under chungo move. Patient is believing God's timetable is good no matter what it is. Amen. God's timing, it is always the right time. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So oh God, give me patience. And the master, oh God, give me patience and hurry. Sanda kami suli bikanda na patience sanga turang apa tol tamai. Aso na masu sada buti tu ni kuwa. Patience does not always come quickly. Patience is a characteristic of a mature person. Now, patience. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ichigubikenda na yale na namaki. Praise the Lord. Yeah, I'm better patient, eh? Is bearing one another in love. Amen. Bearing one another in love. Showing love by being tolerant with one another. Showing love by being tolerant with one another.
kera mo ni tubu kisama ni maso. Ni maso wana turang. Ni kere wana halu na yalo motua. Ni kere wana nampula. Amen. E wasan di nabi kemuni na turang. Amen. Praise the Lord. E wasan di nabi kanda na kalau. O kera mo ni maso. Say something to the Lord. Father, we want to thank you for today. You have blessed us with your word. Mamsamaru takato manda na tutu ni bula ko ni sakadibi ke mamikira. Ibu ke mame ne baba. Watu sai chukuna ni mami bulan ruka. Bulan malmulungu ni mami leather ka. Ke mami na numangani ke mami nduangana yanu nga bakata ki koya. We always think that we live alone, but we do not live alone. We are part of the family. We are part of the continent. Hallelujah. Kwana songole lotu kwa kunita ngacho. Erna lagu mai so. Hallelujah. Erna mai. So tabana ndende ni bula. Yesa ne mami taibi ko ikima mi kima vilomani. Me kima me yalo matua. Me kima me marroya. Yalo tambu. E bakabuna bikima me. Na vilomani. Hallelujah. Ke unity e bakabuna bikima me. Na yalo tambu. Nikalo. Umsada mbori kima mikina. Ke kema me nambula na ndo tane na nema mbula. Asika na velo mani. Hallelujah. Muni na bagoro te kini ko kemu ni choba. Ukaira na lube muni. Help them to go through what they are going through right now in their walk with you. Help them to forgive. Help them to move forward, knowing that you have spoken to us, knowing that you have helped us all this while. Namanu sile kini be kemu ni choba na langi kini bagoro roko. Masuka baka biliminati kuna. Dhamani nga chisu na ibaka mbulan di nandondo nga. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Avambauta ni Jesus. ni maraw takana bosi ni kalwe. Amen. Au kawo chibi kemuni. Au ready to be kemuni nambula. Nambula. Kung isang bula tato. Amen. Sa ready to be kemuni nambula matua. O mo kabi kemuni, you are not a novice. You are not a rookie. Amen. You have served the Lord for a long time. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Jesus. Jesus. Yo, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, the awesome presence of the Lord. The awesome presence of the Lord. Beloved, Now the man of sorrow. How they done now about to say going up on the clothes. beloved, How did we kind of tell them on the Turan? What I kind of Turan? enayan, nida nuava.
praises, Lord, lift your praises to the Lord. Yes, Lord, lift your praises to the Lord. Lift him higher in one accord. Lift your praises to the Lord. Lift your praises, Lord. Lift your praises to the Lord. Yes, Lord. Lift your praises to the Lord. Lift him higher in one accord. Lift your praises to the Lord. For he alone is worthy. For he alone is worthy. Hallelujah. To receive all praise and glory. Lift him higher. Lift him higher in one accord. Lift your praises to Nisanona. Oh, Nisanona. Hallelujah. Nalangilangi. Oh, nakaukawa. Kinaroko. Enayalo. Enayalo. Ninanduama. Nisanona, Nisanona, nalangilangi, hallelujah, kawa kinarokomi, enayalo, ninaduama, oh, he alone is worthy. Oh, he alone is worthy to receive all praise and glory. Lift him higher. Lift him higher in one accord. Hallelujah. Lift your praises to. For he alone is worthy. For he alone is worthy to receive all praise and glory. Hallelujah. Lift him higher in one accord. Lift your praises to Nisanona. Nisanona. Nalangilangi. Nakaukawa. Kinaroko. Enayalo. Ninanduama. Nisanona. Lift your praises, Lord, lift your praises to the Lord. Hallelujah, lift your praise.
bola beta mandanga na turanga. We magnify your name. Na tamata kilai koya. You are Yo worthy. koya na kambulinga. And I share ni kalo. And ando la beta ngaki na koya. Sanga ni baka tabu liwa. It is part of his life. Tiki ni nandang bulan in the car. And the lago may na pala ni kalo. Tuki na kalo koya bulikana. Na kambuli. E baka binibinaka na. Jesus. Okay na baka binibinaka. May bango lima na buwan na to. Oh, hallelujah. Bango lima na buwan na baka binibinaka. Kaya ba ni kalo binaka? Kaya ba ni kalo kaukawa? Kaya ba ni kalo ganga? Kaya ba ni kalo tina? Kaya ba ni kalo yalo sama-sama? Kaya ba ni kalo yalo malua ka yalo malamo? Kasi ni bulilebo ko kaya. Daw ni may mga mulay, daw ni may sreki. We give you all the glory. Hallelujah. And nga never told her on a liga ni kalo. Men don't know may kenda We give you all the glory, Lord. The face so kanda to transform us into We Christ's give own you all the image. glory. Hallelujah. Men daw diyan na turanga. And the mula na Yes. toba na ibabala. And the most kaya nga may mga rorota kaya. Hallelujah. Tamago kaya mami baka binibinakali kaya mami kunin na naman ibale. Kaya mami kunin doon sa kanindo at tigo baka talakan na lutong mo. Yes, Naman Lord. ibibaka raw taki. At tumabalati kaya mami baka yatong tuwa. Yes, Inay mami tabi. Lord. May kaya mami tingoman din dahil nakakuni sa baka raw taka kaya mami. Tunay bala-bala ni bulan doon may baka tusay kaya mami. Sabi ka tusay to na ni mami bulan ruga na bula malumalumo na bula dakon ka na bula via lebu. Ang ito baka thora boli na Yes. kao ni kuni. Hallelujah. Wano na chuma ipura vi ke mami den dai. Namani bo se kabi ke mami that the eyes of the Lord are upon the righteous and your ears are attentive to our prayers. We are favored people. We are blessed people. We have been called and we are made alive and raised and seated with Christ in heavenly places today. There is a corresponding lifestyle that goes with that position. Father, we ask for your help. We ask for your favor to be upon your people. Most lagi na lumuni. Na lumuni alo tamu menan rondo vida bagay doon. Hallelujah. I release the anointing. The anointing that will break the yoke. The anointing that will deliver. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So na bala-bala ni pula. Sinisalabata kena nomoni bosa. Sa tango tumitani and ever chisu. Isaba to saibe kamone dai. The spirit of lust. Hallelujah. The spirit of adultery. The spirit of witchcraft. Yes, Lord. The spirit of adultery. Hallelujah. I cut it loose in Jesus' mighty name. I release the anointing. I release the presence. I release the power. I release the glory of God. I release the favor of God. Hallelujah. Di sa tamata sa regi, di sa tamata mga mulay. Hallelujah. Di sa lumini kalaw and dahi. Nabalem na bay kadibi dedere. Nabalem na ilumini alutam. Nabalem na naman ibosa. Nabalem na lakot naman idamdam ni soro. Au sabo sa ba kalong matatagi hira and dahi. Nambula visaw, nambulan duatane. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mena naman ikina choba na lang kena bagoroko. Masuk ke bawah binibinakan dan tamu ngaji sunai bawah bulan di nanti doang. Amen, amen, amen. Asuka bikin dan lotu be blessed. Bikin ini barang cuma isa asuka bikin mami lotu bakal ngetekan dan turanga. Bikin dan alin lotu dan doang nonton bibu saki mana? Apa lebih besar nalang mai lotu nasi tambung go. Ada mengo ni lang mai. Kaku ni tu mai. Wai tapi cuma ada mengo brother sini. Wai turang tau bunau telenga. Wai tapi cuma kau na lita tercungan lotu. Mai betul kau ni nama ada mengo This is the deal. Kau ni sini